Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Bapak-bapak pemuka agama, pemuka masyarakat, hadirin, hadirat, jamaah zikir Musala Baitul Musallin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tengiring beriring syukur ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan ucapan Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tengiring beriring bersolawat salam ojok Nabi pelungguh tetiang, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bapak Ibu jamaah zikir Musala Baitul Musallin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, eleq malem saq mangkin niki, Allah Subhanahu wa Ta'ala malik takdirang pelungguh tetiang mauq kumpul eleq Musala Baitul Musallin niki. Walaupun saq semangkinan niki pelungguh tetiang nike laloq tetakdirang repot isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq kelueqan pelungguh tetiang eleq gubuk dasan sebalik niki jari peteni, buq mangkin nike laloq pade tekican repot eleq bangket, repot isiq pegawean-pegawean bangket. Lamun tiaq serioq kadu mata kepala atau penyerioq saq kadu percerminan saq niki, tatkale serioq batur saq sibuk, saq repot isiq pegawean-pegawean saq tetakdirang gaweq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, maraq ruen ie gaweq pegawean dunie doang ruen, lamun tenyerioq kadu penenteng saq niki. Laguq saq tentuan pegawean nike, apakah pegawean nike pegawean dunie atau akhirat? Saq jari nentuan adalah niat pelungguh tetiang niki, ati pelungguh tetiang niki. Timaq saq repot eleq bangket, repot nowo, repot ngembung, repot berosok, repot bau jagung, araq saq repot eleq peken saq jari pedagang, repot eleq toko, eleq kios. Laguq niat eleq dalem ati nike nunas nuju Allah Subhanahu wa Ta'ala, adin araq bae jari sengun ngaji tuntut ilmu, adin araq bae jari sengun beribadah, adin araq bae isiq berbeng nafkah ojok keluarge, adin araq bae isiq biayaq anak jari saq sekolah maupun saq ngaji tuntut ilmu. Nah, jari walaupun pegawean pelungguh tetiang niki secara pengingat penyeriuk mata kepala niki adalah pegawean dunia, laguq karena niat pelungguh tetiang saq maraq baruq nike, maka niki adalah bernilai ibadah. Nah, jari nikilah saq perlu pelungguh tetiang niki yaq periri. Niat pelungguh tetiang niki. Sehingga walaupun teseriuk isiq batur pelungguh tetiang niki gaweq pegawean dunia. Laguq niat pelungguh tetiang maraq saq baruq nike, maka nikilah bernilai ibadah. Aran ukuran lemun waq maraq saq baruq nike entan berniat. Patut pegawean bangket bagi pelungguh tetiang saq jari petani. Patut eleq peken, eleq kios, eleq warung bagi pelungguh sami saq jari pedagang. Kemudian patut lalo nukang, lalo meroyek, lalo ngeladen bagi pelungguh sami saq jari tukang. Atau napi pun pegawean-pegawean halal saq tetakdiran pelungguh tetiang niki gaweq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, patut tegaweq, laguq niat maraq baruq nike. Berniat ate naraq jari sangun tengaji tuntut ilmu. Berniat ate naraq jari sangun beribadah. Berniat ate naraq isiq berbeng nafkah ojok keluarga. Berniat ate naraq isiq besedekah. Berniat ate naraq isiq biayaq anak jari saq sekolah ngaji tuntut ilmu. Nah, beleq saat saq begawean nike dateng ajal, tebait umur isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka kematian nike ie tekene mate syahid akhirat. Tebebasan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala langan segale fitnah kubur. Segale huru-hara saq araq leq dalem kubur, tejagaq, tepeliharaq, tebebasan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ie toq mele perlu periri niat niki. Nah, bu mangkin ate terus-menerus bersinar niat-niat solah eleq ate atau eleq angen pelungguh tetiang niki, maraq niki waq tecare. Tekereng-kereng berzikir, tekereng-kereng inget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, tekereng-kereng sebut Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga bersinarlah ate pelungguh tetiang niki. Selalulah pedas eleq dalem penyeduq, eleq dalem keyakinan pelungguh tetiang niki Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, tatkala pelungguh tetiang tetakdiran isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala maraq entan saq niki, yakin denggih bahwa saq kumpul pelungguh tetiang eleq malem saq mangkin niki, eleq musala Baitul Musallin niki, pelungguh tetiang tetakdiran, pelungguh tetiang tetulung bantu isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, bu tebau kumpul maraq entan saq niki. Ye kembe bu tetulung, bu tebantu isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki waq tande Allah Subhanahu wa Ta'ala betunah, bekangen eleq pelungguh tetiang niki. Nah, sehingga napi bila pelungguh tetiang tetakdiran maraq entan saq niki, isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumpul berzikir maraq entan saq niki, niki cepat lambat Allah Subhanahu wa Ta'ala yaq pegeluh ate angen pelungguh tetiang niki. Lamun waq ate angen teluas, berembe pun kebeleq masalah saq yaq hadapi dalem idup saq bilang jelo yaq merase kodeq. Laguq lamun ate sempit, timaq kodeq masalah nike yaq terase beleq. Nah, niki care entan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq buktian bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala betunah kangen leq pelungguh tiang niki. Yaq tepegeluh ati angen pelungguh tiang niki isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ye tetakiran kumpul berzikir leq taoq saq niki, leq malem saq mangkin niki. Dalam surat Toha, Allah Subhanahu wa Ta'ala bemanik, "Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma." Sai-sai saq ngengos langan zikir, ndeq mele berzikir, saq aran zikir niki ndeq araq kali ucap ketulisan sebut la ilaha illallah atau sebut kalimah-kalimah solah saq lainan. Baca Al-Quran termasuk zikir. Nah, kemudian makna zikir saq kedue adalah inget. Selalu inget isiq ati, inget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala kadu ati. Kadang kadu ati niki nyebut Allah, Allah, Allah. Maraq misal tiang majak kedue, setiap kedue milik tanaq niki, ati niki Allah, Allah, Allah. Tu sekar ke kedue, tu pire ya kena zikir ni kan. Ye kena kepala berpikir, hati berpikir, tangan terampil. Tangan terampil kan lecok, dowo niki dok tanaq isiq ime niki. Kemudian kepala berpikir, sai jari ican ketau nowo, ndeq naraq lain. Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka sebutlah Allah isiq ati niki. Allah, Allah, Allah. Kadang lueqan mauq pelungguh sami berzikir leq pantet ketimbang saq besile leq musola barang saq niki. Lamun tao maraq care saq niki. Nah, niki kemudian saq ketelu makna zikir niki adalah kesadaran. Sadar pelungguh tetiang ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sadar saq ican tao ngeraos adalah Allah. Karena sadar saq ican tao ngeraos adalah Allah, ndeq tebeni raosan saq ndeq demenan isiq Allah. Sadar saq ican tao lampaq adalah Allah, ndeq tebeni lampaq ojok taoq saq ndeq demenan isiq Allah. Sadar saq ican tao bedemakan adalah Allah, ndeq tebeni demak saq ndeq demenan isiq Allah. Sadar saq ican tao mikir adalah Allah, ndeq tebeni pikiran saq ndeq demenan isiq Allah. Sadar saq ican tao berangen adalah Allah, ndeq tebeni angenan saq ndeq demenan isiq Allah. Niki termasuk zikir. Nah, laguq lamun saq ketelu baruq nike, telu perkare saq sampun tiang sebut baruq nike, ie toq tengengos, ndeq temele gaweq salah sopoq, ndeq temele sebut kalimah-kalimah saq solah isiq biwih. Kemudian ndeq mele inget ate ojok Allah. Terus ndeq mele sadar Allah, fa inna lahu ma'isyatan dhanka. Niki manik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaq tepiaq idup niki isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala jari sumpek, sumpek ate. Sekediq-kediq mele emosi. Sekediq-kediq mele besili, sekediq-kediq mele tekedek. Maraq nike entan piaq tepinaq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala lamun tengengos langan zikir. Base ulama, ate pelungguh tetiang niki ibarat empaq. Kemudian zikir eleq ate saq kene Allah, Allah, Allah. Niki ibarat aiq. Silaq pade perinten, kire-kire berembe nasib nempaq lamun jaoq eleq aiq? Idup napi ndeq? Maraq nike nasib-nasib ate pelungguh tetiang niki lamun jaoq langan zikir, pasti yaq jari ate saq mati. Mati Napi ciri-ciri ate saq mate nike? Ie pade maraq pempang keyuq. Silaq pempang keyuq lamun mate semendaq tolak. Lamun tesedet semendaq nyale. Maraq nike masih pelungguh tetiang niki. Lamun tejelap tersinggung, jelap sili, jelap emosi, niki wah tande ate niki ie mate. Nah, encongang ntan isiq ate niki isiq zikir. Allah, Allah, Allah. Adeq teidupan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, isiq berkat zikir Allah, Allah, Allah. Sengaq lamun keyuq saq idup niki timaq melekeq, ie ngales. Arti timaq seraos-raosan isiq dengan macem muni ie raosan telengi slow. Ndeq temele jaq tepengaruh. Bahkan tatkale naraq dengan jaq raos pelungguh tetiang niki lengi, buq mauq cerite entan teraosan lengi, buq araq rezeki kadang roah isiq jemoh, lamun jaq taoq faedah, taoq manpaat saq teraosan lengi. Napi faedah saq teraosan lengi nike? Pahale dengan saq raosan pelungguh tetiang lengi nike, pelungguh tetiang saq teraosan lengi niki lain. Kemudian dose-dose pelungguh tetiang saq teraosan lengi niki, ojok dengan saq ngeraos lengi nike lain. Nah, ie perlu roah lamun teraosan lengi, tebeng pahale gratis. Ndeq tapaq lelah beramal, laguq tebeng pahale, ekah tiaq bede lah. Nah, laguq lamun wah girang ate niki berzikir, ya, insya Allah, tepiaq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, ate pelungguh tetiang niki jari ate saq rede terimaq segale bentuk ketentuan-ketentuan atau takdir-takdir saq sampun tentuan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian napi akibat selanjutne? Lamun tegirang ngengos langan zikir niki, ndeq temen berzikir, ndeq tegirang berzikir, napi akibat selanjutne? Wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma. Eraq te jelo kiamat, yaq tekumpulan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala dalem keadaan bute. Sehingge bingung dengaq neraq ke akhirat, beketuan ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Allah, piran eleq dunie ndeq kapaq bute maraq niki, keji tao kengengan. Kembeq mangkin eleq akhirat niki, keji bute, keji ndeq tao ngengan. Nah, ie pun tebadaq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, sengaq piran eleq dunie ate ie bute. Ape-ape engat, ape-ape dengah, ndeq nurak pedas Allah Subhanahu wa Ta'ala eleq ate, saq jari pinaq ape saq dengah, saq jari pinaq ape saq engat meno. Nah, ie wah akibat nane eleq akhirat ni bute jari, sengaq piran eleq dunie ate ie bute. Padahal selapuq saq araq eleq diriq, selapuq saq araq eleq luah diriq, selapuq nike tekene ayat-ayat Allah. Napi kenen ayat-ayat Allah? Tande-tande langan tiaq kenal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Coba mangkin tame ke dalem bale misalne. Besogo leq dalem bale. Buq araq tai manok tesandur. Pasti yakin tan araq manok nai walaupun ndeq serioq manok nike. Yakin tan araq manok nai kawin araq tai manok. Nah, buq niki silaq, ye mungkin diriq niki ndeq mungkin selem-selem ye araq, lamun ndeq araq jari ciptaan. Ye geluh gumi langit niki, ndeq mungkin selem-selem ye araq, lamun ndeq araq jari ciptaan. Nah, laguq karena ate pelungguh tetiang niki ye bute. Ndeq luaq tembus ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka eleq akhirat enaq yaq tekumpulan dalem keadaan bute. Padahal jelas pedas manik Allah Subhanahu wa Ta'ala eleq dalem Al-Qur'anul Karim, "Wa fil ardi ayatun lil muqinin wa fi anfusikum afala tubsirun. Eleq dunie niki selepuq lakeh ie tande-tande ntan araq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Eleq dalem diriq niki pun termasuk diriq niki, ie tande ntan araq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, Bu, eleq mangkin eleq pelungguh tetiang niki yakini, tetu-tetu nyedu, tetu-tetu yakin bahwa saq aran Khalik nike, Maha Pencipta nike, araq sopoq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingge setiap keserioqan makhluk, napi pun aran kepiaqan nike tesiket jari makhluk, seharus pelungguh tetiang iaq inget ojok Khalik, ojok Allah saq jari piaq selapuq makhluk nike. Nah, lamun maraq niki care, iaq ndeq tebute eraq to akhirat. Nah, laguq karena pelungguh tetiang niki sanget isiq tebutuh pertolongan Allah. Bukti iaq tao maraq nike adalah harus iaq tetulung, iaq tebantu isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mawinan nike ndaq tebai iaq jaoq langan majelis pengajian, ndaq tebai iaq jaoq langan majelis zikir. Nah, sebab siq kereng pelungguh tetiang saq hadir eleq majelis pengajian, kereng hadir eleq majelis zikir, nah, ie langan turun bantuan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tepiaq ati niki jari ati saq meleng, sehingge engkah bau tatalan. Sengaq idup pelungguh tetiang niki ampure lamun tiang bicara secare hakikat niki, nggih. Maraq misal, mangkin araq batur tanggaq wayang. Duq pelungguh tetiang niki taoq tanggaq wayang eleq luah kelir. Nah, saq nyelekep eleq kelir nike adalah lingon isiq wayang. Kemudian taoq dalang nike ie nyebur eleq budi sandi, ie peteng taoq dalang nike. Laguq lamun mampu tanggaq wayang, penenteng pelungguh tetiang niki serioqan lingon wayang saq maen eleq kelir nike, laguq ati pelungguh tetiang tembus ojok dalang nike, bahwa saq ngeraos eleq biwih wayang nike adalah biwih dalang, saq bergerak eleq wayang nike adalah ime naen dalang. Nah, niki wah care pelungguh tetiang iaq praktekang. Insya Allah, pelungguh tetiang lamun tuaq genem hadir eleq majelis zikir, genem nggih hadir eleq majelis pengajian, tetulung bantu isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingge pelungguh tetiang niki tejaoqan langan keliru. Sengaq pelungguh tetiang niki serioqan wayang langan luah kelir. Ie pun kereng keliru, ndeq uaq pedas dalang nike eleq ati pelungguh tetiang niki. Nandaq neman wayang, tanggaq pelem beto TV. Padahal taoq permainan pelem niki uaq teatur, uaq siq sutradara, bahwa nike harus piaq maen maraq nike, sili. Gedek kono baruko kanca Argadana, padahal harus piaq maen maraq nike. Maraq nike kan teatur isiq sutradara. Laguq lamun tembus ati ojok sutradara nike jaq ngemos. Tanggaq pelem. Maraq nike lah kena idup pelungguh tetiang eleq dunie nike, la'ibun wa lahwun. Permainan dait sandiware, bu ndaq lupaq ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala saq Maha Sutradara. Ie jari atur idup pelungguh tetiang eleq dunie sampai akhirat. Sekedar niki, kurang lebih tiang tunas ampure sedalem-dalem. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Silakan, kapan dah masih?